sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. May samanen a naimbag, naragsak kana bendisyon nga aldaw kada kayo amin papagayam. Ti surat ngayon tay drama ita ket nagapo kanipagayam tayo a Francis, ti Binalunan, Pangasinan. Ngem sakbay ngayon tay ituloy abasaan ti surat ni pagayam tayo a Francis, kayat mimanpay manen ti agyaman kada kayo amin, gapo iti awan sarday na ngayon kay panagdengdengeg ditoy nanomo at channel tayo. Sapay lakuma, ta itultuloy yo ti mangsuporta ken dumngeg kadagiti drama nga income ipatpatangatang iti inaldaw. Tapno adupay a drama ti income isagot kada kayo. Kadagiti met agpapa-shoutout ken agpakpakablaaw, ipadas tayon to nga isingit kadagiti sumarsarono a drama tayo. Ket ulitan mi manen ti agyaman kada kayo amin. Intay nga roden ituloy abasaan ti surat ni pagayam tayo a Francis. Kastoy man, ti kunana. Dear Miss F, adumeten apakasaritaan ti innaknangagan dito'y programam. Banag anangawis kanyak tapno ipatulod kumatken ka tuy surat ko. Ket sapay lakuma tamapili yumet nga idrama. Rugyak man ti agsalaysay idi nagbakasyonak manipod Taiwan. Kastoy man dagiti pasamak. Alaan nyo dahito nanang, herbal tea, naggapoy dya Taiwan. Pampaimas ka numot ititurog dahita. Ay na, nagsaya atan. Apag hustaw, tadyak makaturturog nga agpayso iti rabi ay. Agyaman ak Francis Baraw. Awanan nyaman na nanang. Oh, dahito mo ti para kada kayo tatang. Kalugong, ipadas yung man umanay kada kayo. Wow! Mayat magustwak ti kolor na. Sigurado abagbagay ko na ito. Sakit nasuratan pa iti Taiwan. Quality! Thank you, Barok. Dahito mo ti para ken ka, Insan Rhea. Amok nga iso ti paboritom. Iso nga iso ti ginatang ko para ken ka. Yes! Kunaklakit din no awan kanyak insan. Ha? Mabalin ayamot nga awan pasalubong mo manipod kanyak insan. Siyempre, adda nga adda. Thank you, Unay, Insan Francis. Kat, naitad mo ka di aminan dagiti pasalubong ang ginatgatang mo? Awan bakit? Naitag kunti para kadananang gantatang mo. Kastamot ng tikukuan ni Insan Rhea. Nasayaat mo't nga rod no kasta. Ang adapay mo't nabati iti karton. Aking kukuha nga ikadagitan. Kukwada mo't ay di balay. Para kin ninanang, kan para kadagiti kakaanak ha. Na, apay nga ikampay laang ida. Ne, katuan alangan mo't. Pamilyak mo't ida bakit? Iso arumbang nalaang mo't nga ikak ida iti pasarabo da? Ay nasaanan. Kat no adamot ijay Canada dagiti dadakkel da. Sigurado nga addan tumot pasalubong da inton agawid ti kabsat mo. Wen, ngam sa bali mo't atag kapukan niya. Kahit kumot ida nga ikan iti pasarabo da, bakit? Ay, una yan. Nagadulang aruden ti gastos mo. Ita, mangtid ka pa'y laang kadakwada. Ay ka talaga akasta, bakit? Sana bali tas saan mo't akanayon? Sagpaminsan lang mo't. Makaammo ka man laangan. Angam sapay lakumata inton maminsan. Sursurwom ti mangi priority kadagiti masapsapul dito'y balay, Francis. No kasta, inton bigatan ti panagsublim ijay Taiwan anak ko. Wen nanang, Ay katagan-anad kan agsingsingpet ka ijay wan. katuan nanang. Sigod mo't kat anasing petak. Sana nanang. Wan matkit di Ay wan gayam. Amo ka di ti asawam nga imay ka dito'y balay.
O nanang, amo na. Dagiti ngay inyag mo apasalubong. Ammo na ka di ti may papan kadagichay. Wen, amo na mo't lang nanang. Naimbag man ta saan manen anagunget. Ay na, pasensyaan nyo kumanda sawak nanang. Talaga siguro akas diyan ti ugali na. Aw-awatan nyo latta ko man ni Shirley. Iti kasta, awan ti rumswa pariko. Ay na, no saan kayo laang apang panunutan iti apo? Talaga maket apag sasawak ti asawam, Francis. Ni nanang mo't. Agyaman ket di tanasingpet kami kentatang mo. No saan laang, talaga asugudek ijay balayo. Nakaimimot, kunamutlan iso ti agtrab-trabaho. Oh, tapuso yun nanang. Relax. Di kay kadi agong ungat. Ang mga nung umato man yung ti blood pressure yung kita niya pwede mapasamak kada kayo. Nasingpet ka nga minuna yanak ko. Kita tasikamutan ti maagrabyado. Ninana nga talaga. Di kay kadagdanag takabailak ti bagay. Tinapateg, naurnos ti pamilya tayo. Amudak mutten. Jak kayat ti gulo. Jak kayat ti apa. Iso akas kanya. Sapay lakuma, taatiddugan nyo pa iti pasensyayo iti asawa. Hello, bakit? Kumusta? Anya ti madamag dita balay? Ay, kat kastoy lata Nabambanog anaglinis ken nangasikaso iti anak ta. Kunakmat ngamin ken ka amanga lata iti tangdanan ta amanga si kaso ken ni Liam. Iti kasta, saan ka amabannog? Ay na, isupay manen apaggastusan. Ano saklatan Saan abali taawan metla ang kukuek dito'y balay? Ay kat si ka ang arod bakit? Ayun gayam, kagapgap po mi iti doktor ni Liam. Kat ko na ti doktor amasapol nga ituloy naman ng ti agpa-therapy. Manungay ka no ti magastos? Ay kat medyo dakkel met agatad Iso anayunam ti ipawit mo, tani, ado met ti paggastusan mi dito Malaksid ka dagiti pagbayad iti bills, ag grocery ag tupay, ken ado pay apaggastusan. Mala, wanan. Di kagdanag, tamang aramidak iti pamuspusan, tapno manayunan ti pawit ko inton sumarunong agpawitak. Ay katrumbang na laang iso nga rod anagabrod ka tapno adda gastusan mi iti anak mo. Wen, amok day ta. Aramidak mo ta amin akabailak, tapno maitig ko ti masapsapol yu kiniliam. O sige tane, agsubli ako niti trabaho. Baliwak tumanin ti umawag inton bigat. Bye! At to'y tikit-kit daw am akwarta, Francis. Umdas mo't siguro daytan nga ipawit mo iti asawam. Sobra pa'y kit di daytan Agyaman ag Veronica. Kinapudno na. Diyakon amuno kasano ak ama kasubad kadagiti adon ana itultulong mo kanya. Awan anyaman na, Francis. Amumat nga ited ko amin akasapulam, basta agtungpal ka lang itinagtulagan ta. Pagsirbyan nak, aging ga iti kayat ko, Francis. Wen, amok day ta. Saanin ang masapul nga ulit-ulitan pa'y. Kan may sa, tao akmat ang makisarsarita. Iso anam na maam adikan to pulos lukwen, Veronica. Dayta kat ti kayat ko kang ka, Francis. Basta ada kwarta, go! Ha? Ay ka, siyempre basta si ka, Veronica. Very good! Laglagi pam, ano anya ti adda itakang ka, kat gapo amin kanyak. Wen, di kagdanag. Tadyak to pulos malipatan day ta, Veronica. Sorry, Shirley. Sapay la kumata mapakawan na. Amo ti Diyos. No kasano ti panangipatag ko kada kayo kini Liam. Ar-aramitak lang matay to Tapno may paay ko ti kasapulan niyo. Ay. Apay ngay akas to'y matan ti marikriknak. Namin anon adaras akayat kung ti makiwin na suwas ken ni Veronica. Apay ngay akas ladyak mat maaramid. Ay ayatek ka din ni Veronica. Hello, Shirley! Hello, itaman pa yung imawag kay ti kasting oras. Apay, adda ka di parikot. Ha? Ay kwa, awan mo't kit di bakit? Pasensya kan ano nasingak ti pan naturog mo. Excited ak lang amin. Excited ka iti
ti Anya, Francis. Pinalubusan na kami tibos kong agbakasyon. Kayat mo asawan. Agbakasyon ka manan. Wan bakit? Ay kat nagsaya aton nga ino kastalahay. Kayat mo ka di tasukunan da kanto iti airport. Sikaman bakit? Ang amuray san-san. Ang mga lumabandog kayo pa yung agbiyahe. Okay lang ang lakay. Pagpasyaran mi matlaangan kin ni Liam. Itugot ko matanda ng kantatang. Iti kasta makapasyar damot. Ay kat sigang arot bakit? Hanggang kasanungay ti pagluganan yung tunubilang. O di agar kila kami iti van. O sige, awagan kan tumanan inton maalak ti eksakto nga aldaw kan oras ti flight ko. Ay, agyaman na. Kunaklakit din no saanan amalpas ti sumangput a bisita. O nga rin bakit? Makabanlog mo timang bisita niya. Ay, naku nampay, Francis. Angam okay lang. Sana bali tasag paminsan laang mat. Wan magkadi ah. Oh, cellphone mo samot ti agriring. Ah, Kita ang mga no importante. Hindi mo't Veronica ti umawawag. Asino ti umaw-awag lakay? Ay kwa, tibos ko bakit? Mabit lang nga, tasong batak ti awag na. Hello, Veronica. Apeng mawag ka. Amumot nga dahak dito'y balay. Saan pa'y rabiin? Pasensya kan, Francis. Kailiw ka ngamin una yun. Kaya't kulaang matamang nga ganti boses mo. Okay. Itatanangag mong ti boses ko. Mabaling ka din nga iddepoy kong detoy. Amangan ngamin numakadlaw ta asawa. Mabit laang, Francis. Pangaasim, taagsarita tapay. Apay, dinak ka di kailiw, ha? Siyempre, kailiw ka mat Ngam kas itinakunakon. Saan ta mabaling taagsarita iti mabayag. Ngamin, addaak dito'y balay. Delikado. Asino ti kasarsaritam, Francis? Ha? Shirley? Asino ti kasarsaritam ko na? Ti boss ko. Uwan, boss ko ti kasarsaritak bakit? Bustarupan! Alay ko. Kaano pa'y, Francis? Kaano pa'y aluklukwan nag? Kaano pa'y? Denggan ko mabakit. Ang palawagak. Anya ti palawag mo, ha? Nga da babaem! Alino ko na kabayatan ti gada mi jay Taiwan. Kasta ka di, ha? Shirley, di mo amo tinagdalanak kabayatan ti kadta ki Taiwan. Di nakmandrama anak kasta, Francis. Ure asino pa'y ti pagdamdam agam. Di mo mailibag ti kinapudno alino ko na. Lino ko na, Francis. Usugoy ta na pa nagsangsangit mo bakit? Sorry. Nagsakit, Francis. Nagsakit. Shirley, Apay ang naaramid mo ti kastoy kanya. Apay. pakawanin na ka din na. Sorry talaga. Amo kabidot inaramid ko. Ngam oray no kasta. Ipatpatid kayo ita anak ta, Shirley. Nupod na ngay patpatagda kami. Panaknakam. Ha? Agpili ka. Da kami iti anak ta. Uno day jay a Veronica. Siyempre. Da kayo kiniliyam. Nukas ta nga ron. Saan kan nga agsubli ijay Taiwan? Anya, ang sayang matitrabaho kijay. Basta nukunak adikan agsubli ijay. Saanan? Nauatam. Shirley, Dito'y kan nga agtrabaho. Saan kan nga agsubli ijay Taiwan? Tapno saan kayon nga agkita iti dayjay a Veronica? sige. Umanugot akit ikayat mo. Basta di na kumanggurahan. Gan pangaasim. Tapakawanan na kumamutan. Bakit? Apay anarabyan ka manin anagawit, Francis. Pasensya kan bakit?
Nag-overtime kami di opisina. Sigurado ka? Wen. Ne, apa yan? Angutan nakmatan akasla aso. Nan, kitaag man ti cellphone mo. Ha? Kitaag ti cellphone mo, kunak. Apa ya? Irwar mo ti cellphone mo, uno. Atoy, unay ka na ya. Nag-overtime kami kung naklangarudan. Oo, anya nga iti amok. Amangan mat no addamanen sa bali apag-overtime, ma'am. Shirley! Apay, awan ka din karbangak nga agatak. Kalpasan tinaramid mo iti kalabas, ha? Ay, nalpasan day jay. Wan, nalpasan. Ngam uray anya ti aramidak. Diyak kabailan abas talipatan latan. Awan babaik. Isa pang naasim ka di ah. Tapos tunday ta pa nag-atab mo kanyak. Dinak mapabasol no apay akastuyak ita, Francis. Oh. Basol mo matlang no apay akastoy tar aramidak. Iso adi ka agrekla reklamo no kayat mo tinasayap. Nawatan! Apay ngay. Kailangan asim makiti unok. Nagsakit ti baro kong... Ha? Ne, apa yan? Anya ti mapaspasama kin ka, Shirley? Tulungan. Marigatan na nga umangis. Ha? Shirley! Shirley! Kumusta nga iti asawa, manak ko? Day jay. Patapay lang yung hospital na lang. Asino nga iti nang bantay kan ko, na? Ni Ipag Jenny. Anya nga iti ko na ti doktor. Masapol ng tagpa-therapy na lang. Iti kasta. Natardaras ka nung ti pa naghimbag na. Ay, una yun nga agpay sutibiyag. Kasla kaano laang idinapigsapay. Ngam ita, di nan maigaraw ti kanawan nga ima kansa na. Naapektaran sapay kit din ti panagsauna. Uwan nga rod na lang. Ay kat anusam nga aywanan ti asawa, manak ko. Uwan na lang. Talaga kasta taramidag. Ngamin, adamat basol ko, itikas dyan na pasamak kan kuwana. Apay akas taonay, di pa nang matmat mo kanyak, Francis. Ha? Maragsakan ka kadi. Tasaan akong makapag naitilimpyo. Kan sasaan akong makastao itinasayat. Ne, saan mo tingay itikas tabakat? Kat, anya nga ron, maasyan ka kanyak, kasta kadi. Shirley. No kayat mo. Panahon na kon. Agsublikan ijay Taiwan. Susublian ng ti sugar mamim. Total, diyak matan maitag ti pagragsakam. Ay ayatan ka, Shirley. Kat iti ka ano man. Di kan tupulos panawan. Kuyam lang data. Ngamin masyan ka kanyak. Anya nga iti amok. Amangan met no maragrag sa akan gayam ti kaugam. Amangan no ikarkararag mo pa'y. Amatayak lakuman. Iti kasta. Nawaya kayo nga agdyan na iti babaeng. Di ka kadyak sasaw iti kasta. Ngamin, awan kinapudno na da kita ngay pagbagam. Ay ayatan ka, Shirley. Napatag kayo kanyak iti anak ta. Ikarit nga iwanan ka. Aginggang agimbag ka. Dayta kumati imulam iti panunot mo, Shirley. No maminsan gagpaisaw. Mayarig ti biyag tayo iti gulong. Wano pilid ti lugan bakit? Tapay mo't anak ko namti kasta lakay. Wala. Tay di napigsapay ti anak ta. Nakatangtangsik. Kaslawan kabuteng na. Ay, wan nga rod ah.
Isupay ki di ti kanayon ang masurot ije balay da. Day takit nga raw. Anderan na idin ni Frances. Ket day timot Frances, mabutang kini Shirley. Ti kayat mo ngamin ti anak ta, masurot amin na kayat na. Ay, wen nga rod ngab ita, kita di anak ta. Arig nan tinabalda daw, gapo iti kasjay akasasaad na. Sapay la kuma at agkurimot ti panagpatirapi na. Kastamot tindag iti agas atong tumaren na. Iti kasta, agsublimot laang iti sigod ti anak ta. Sapay la kumangarod ata kastang agpay sulakay. Iti kasta, saan mo't akakaasi di anak ta, gapo iti kasjay akasasaad na. Sino man ang tikatetext mo, Francis? Customer bakit? Barang gatangin datilugan nga ilaklakok. Isupay mo tiganan siya. Tasakto man rin gumatang iti baro nga ilakok manin. Sigurado ka? Well, Oo. Day tamot ti kanayon mo nga ibaga. Customer. Inton kwan, makisinsin narak kagaya man iti kumkumpurmi di ta ababae. agdayta ka man ako nakon, Shirley. Aramidag lang arod aminin. Tapno mapanagnakaklaang ang nagbalbaliw akon. Siyak lang arudan amin ti mga asikaso dito balay. Ang makastapay laang matibagam. Basol mo matlaang. Basol mo no apay akastuyak ita. Wen, basol ko. Aklo ka nagbidutak. Ngam ididay jay. Ita, saanan? Mamin anok ka di nga ibagakin ka nagbalbaliw akon. Nailaw anak laang itinaminsan. Ngam ulit-ulitan mo't asubsubyanan. Wen, kanayon ko asubyanan. Ngamin, di mon mabaliwan day ta pasamak. Sana ka perpekto, Shirley. Iso ka husto kumamutin. Pangasim ta di mo ibusan ti pasensyak. Oh, di ko namkit di. Talaga babaero ka. Babaero! Babaero! Diyak amukin ka. Di ta ka manlangan. Ang subli ka dito, Francis! Saan ta pa'y analpas ang nagsaritang? Francis! Francis! Diyak ako na muna niya taramidak nanang. Amin mo't lakid din. Pagimunan ni Shirley. Kanayon nakapagatapan nga ura awan mo't madingar aramidak. Siyak lang arudan ti mga asikaso amin ni Jabalay. Siyak pa'y ti madi. Maawatan ka, anak ko. Amok anarigat ti pagdaldalanam ita. Angem ti saludsod, kabaelampay ka di. Diyak mo nanang. No kabaelampay nga awaten ti asawam, aramidem. Dayta kat no iso ti pakalaganan ti riknam. Angem no dimon kabaelan, nasaysaya at siguro no kasaritam iti nasaya at ti asawam. May papanitan niya, nanang. Agsarita kayo may papan iti sitwasyon nyo. Iti kasta, agbalin aklaro ti amin. Nanang. Panunutom kuma iti maminribo ti agbalin apangedeng mo. Di ka agdardara sotos. Pilyom ti ammom apakalaganan ti riknam. Kang runaan iti amin, ti pagsayaatan ti pamilyam, anak ko. Aging gayta kanayon kami nga agapa kani Shirley. Numariknak nga irugi namanen ti agsao may papan iti napalabas, panpanawak daytoy. Kinapudno na jakon ammo no anya ti aramidag. Aklonak nga iti naminsan kat nailaw anak. Ngem isudamet iti anak mi ti pinilig. Ken maysa nagbalbaliwak meten. Ngem apay ngay nga isubli-subli na paylaeng tinapalabas. Utisem ti kakaisuna nga anak mi ket madama nga agag-agas ken agpapaterapi. Kaasi ti Dios ininot met ang nagsubli iti normal ti panagsao ni Shirley.
Isu na laeng tadi na pay maigaraw unay ti makannawan nga ima ken saka na. Agpilpilay pay laeng daytoy, gapo iti pan naka-stroke na. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Francis. Ken ka pagayam Francis. No kabaalan nyo pa'y nga ornosan tinagbaetan nyo nga gasawa, aramidan nyo. Angam no talaga asaanen amasulbar pa'y, masapol asangwam ni Shirley kat agsarita kayo itinasayaat. Lakay ken bakat kayon, isu nga amok nga amuyon no anya tinasayaat para kada kayo. Nasaysayaat matlaeng no da kayong agasawa ti mangedeng, iti kasta ket awanen ti masaktan pay. Alakastan pagayam Francis, ket pagyamanak unay ting kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.